Набахтехь яккхийта яккхий хенаш хӀиттина Шеларчу кхело Куьршлан кӀоштарчу 14 жимачу стагана. Дийцарехь, 18 шарера 30 шерашка бовллалц кегийрхой бу уьш, стохка Ӏай дӀалецна хилла. Полисхошна тӀелатарш гечдеш хиллера уьш, аьллера хӀетахь Ӏедалхоша. Социал машанашкахь видеороликаш яржийна, набахте хьовсийначийн гергарчара шаьш реза доций хоуьйтуш. Иштта цара дӀахьедо республикехь низамаш лелаш цахилар. Ши шо хьалха вайна леррина Шелковск кӀоштара Мургустов Муса ирхъоллавелла карийна шен цӀа чохь. Иза вайначу юкъахь цуьнан вашас, кӀанта а полицейга хаам бинера шайн стаг варах. Бехк-зуламан гӀуллакх а делира, амма иза лаха цхьа а араваьлла ца хиллера я полици, я доьзал, я лулахой. Оьрсийчуьрчу цхьамогӀа бахархошна, иштта Донбассерчу сепаратисташна дуьхьал яьхна санкцеш кхин а 20 шарна дӀаяьхьна Евроберто. ГӀирман аннекси ярца а, Украинан малхбалерчу конфликтца а боьзна лору и нах. Шайн пачхьалкхашка бахкар а доьхкуш, церан банкашкара чоьташ дӀакъевлина Евроберто. Иштта дихкина европахошна аннекси йинчу ахгӀайренан инвестицеш хьажор а, цигахь чу-ара ца баккхалу бахам эцар а, йохк-эцарш лело а. Оьрсийчоьнан премьер-министрца Медведев Дмитрийца Москвахь дийцаре дина Кадыров Рамзана Нохчийчуьрчу школашкахь бераш кхаарожехь доьшуш хиларх. Медведевс чӀагӀо йина, ша регион оьшуш гӀо кхачор ду аьлла. Школаш тӀех юьзна хилар, республикехь бераш дуьненчу дийлар лакхара хиларца доьзна мехкан куьйгалхочо. Иштта Ӏилманчашна Нохчийчоьнан бакъйолу истори язъяр тӀедиллина мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Агенташа, патриоташ ду шаьш бохуш лелачу наха а хӀоттийна хила ца еза нохчийн истори. Вайн Ӏалашо ю тешаме бакъ истори язъяр аьлла дӀахьедина Кадыровс Ӏилманчийн конгрессехь. Иштта ду Маршо радион кху сохьтан керланаш. ХӀорш, кхидерш довза аьтто бу шун тхан сайтехь.